Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Fatayat dimanapun Anda berada, Alhamdulillah berjumpa kembali dengan saya Wahyuni dalam kajian online Ramadan. Tahun ini kita akan membahas tentang karomah Syekh Abdul Qadir Jilani. Kenapa kita membahas ini? Karena sering kita sudah melakukan tawasul kepada beliau, tentunya saat kita membacakan manaqib Syekh Abdul Qadir Jilani. Mengapa? Beliau adalah sultanul aulia pada masanya, dan sudah barang tentu kita ini melakukan tawasul kepada para wali Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah tawis kabehane puji iku lillahi kagungane Allah alladzi qala kang dawuh sapa Allah fi kitabil karim ing dalem kitab kang mulya. Ala eling-eling inna auliya Allahi sak temene para waline Allah iku la khaufun ora ana wedi alaihim ing atase auliya wala hum lan ora ana utawi auliya iku yo yahzanuna padha susah sapa auliya. Wassalatu utawi sholawat wassalamu lan salam iku ala Rasulillah ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alladzi qala kang dawuh sapa Kanjeng Nabi innallaha satamne Allah taala iku qala dawuh sapa Allah man utawi sapane wong ada kang musuhi limaring ingsun walian ing wali bakot adan tubuh mongko teman-teman meruhaken sapa ingsun hu ing man bil harbi kelawan perang wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabat Kanjeng Nabi ajma'ina halis kabehane. Jadi memang dalam ayat Al-Qur'an itu ada ayat ya yang memberitahukan tentang bagaimana mental para wali ya, atau apa ya, kepribadian. Nah, diantaranya ini adalah ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim walahum yahzanun. Jadi para wali-wali Allah itu tidak takut, tidak khawatir ya. Artinya beliau itu sudah sangat ridho atas segala apa yang telah ditentukan oleh Allah, sehingga apapun yang telah diberikan kepada beliau itu ya beliau rela, maka beliau tidak susah dan beliau itu tidak merasa khawatir gitu. Karena semua jika sudah ridho atas apa yang telah diberikan oleh Allah dan takwa kepada Allah, Allah lah yang akan menjamin segala apapun yang menjadi nikmat dunia dan akhirat gitu. Kemudian juga ada ini ya, sebuah hadis bahwa sesungguhnya siapa yang memusuhi aku, memusuhi waliku gitu, maka dia telah menunjukkan kepadaku dengan sebuah peperangan. Jadi intinya kalau ada orang yang memusuhi walinya Allah itu, maka sesungguhnya dia itu mengajak ya secara terang-terangan berperang. Artinya berperang itu adalah melawan kehendak atau gimana ya, kita ini kalau ada kekasih kita ini kemudian dimusuhi ya, disakiti, kita pasti juga akan sakit seperti itu. Dan itu juga pasti sudah terjadi, misalnya contohnya saat Presiden Abdurrahman Wahid dilengsarkan dengan sangat tidak baik, dengan secara inkonstitusional gitu misalnya, itu pada akhirnya juga tercium, bahkan ketahuan siapa orang-orang tersebut, dan mereka pun juga terkena imbas ya. Artinya mengajak perang itu bukan kemudian perang ada musuh ada lawan, bukan, tetapi itu adalah sesuatu yang bisa jadi tidak diridhoi oleh Allah, dan ini sangat menakutkan ya. Nah, makanya kita jangan banyak berprasangka buruk kepada orang lain, karena wali itu ada dua. Satu ada wali masyhur seperti Wali Songo ya, kedua itu ada wali mastur. Ini yang berbahaya. Artinya berbahaya itu kita harus waspada, jangan banyak memberikan perasaan yang tidak baik, berprasangka yang tidak baik kepada orang lain gitu. Termasuk juga kepada orang gila, itu juga jangan sampai. Karena ada juga wali mastur itu yang mendo-mendo. Apa mendo-mendo itu ya? Seperti orang gila, padahal beliau itu adalah seorang kekasih Allah gitu. Jadi kepada siapapun sebaiknya kita jangan banyak berprasangka buruk begitu.
Amma batu bahadi mau utawi iki iku risalatun risalah musamatun kang diarani karomah Syekh Abdul Qadir Jilani fi bayanil karomati ing dalam jelasakan karomah li hadratil ghausi saking hadratul ghaus wa qwalihi lan dawuh hadratul ghaus al ajibati kang gawake wal mufidati kang maedai wa tambihati lan penjelasan fima ing dalam perkara ya ta'ala kang gumatung apa ma bil ajaibi kelawan piro-piro perkara kang gawakaken alwaqiati kang tumiba. Kitab ini itu dinamakan Karomah Syekh Abdul Qadir Jilani yang menjelaskan tentang karomah beliau, terus kemudian ucapan-ucapannya yang menakjubkan ya, dan juga yang memberikan faedah banyak serta menjelaskan apa saja yang kemudian menjadi sesuatu yang menakjubkan, mengherankan, dan itu juga terjadi pada masa itu. Qadamul Mustafa utawi delamaane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ala rukabati radhiyallahu taala anhu ing atase gulune Syekh Abdul Qadir radhiyallahu anhu kia diceritakaken via ba'di kutubil kumali ing dalam sebagian pira-pira kitab kang sempurna minal masyayikhil kirami saking syekh kang mulya anna nabiyina satamene nabi kita alaihi salatu wasalam lama wasalat kalane tumiba ilal arsi maring ars wa waqafalan mandek lahdatan sejenak ya sirun kang sedilu wa fitil kalahdati lan ing dalem mangkono sedilu iku hadarat hadir sapa ruhu sayyidina ruhi sayyid kita al-Ghausi al-A'dhabi radhiyallahu taala anhu ruhi Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu an wa wada'alan nyelehaken katfahu ing welikate tahta qadamihi ing ning sore delamaane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala lan takon sapa Kanjeng Nabi lahu maring ruh man iku sapa anta yusiro. Jadi ketika beberapa kitab itu menerangkan atau memberikan sebuah cerita bahwa ini ya, ketika Nabi itu Mi'raj, kemudian waktu mau ke Arsy itu ya, itu delamaan kaki Kanjeng Nabi itu ada di lehernya Syekh Abdul Qadir. Tapi Syekh Abdul Qadir waktu itu masih berupa ruh, belum ada jasadnya ya. Kemudian ketika Nabi itu bertanya, "Siapa Anda?" Beliau pun juga menjawab, "Saya adalah siapa ini?" Kemudian ya bertanya seperti itu Syekh Abdul Qadir kemudian menjawab, "Faqala monggo jawab sapa Syekh Abdul Qadir, ana utawi ingsun iku min walidika Abdul Qadir." Ya, kemudian Syekh Abdul Qadir itu menjawab bahwa saya ini anak cucu Anda. Saya adalah Syekh Abdul Qadir gitu. Abdul Qadir gitu ya. Fawdha mongko deleko damahu ing dalamaane Kanjeng Nabi al-mubarakati kang barokah ala katfihi ing atase walikate ala katfihi ing atase walikate syafatan lan memperhatikan wa inayatanan welas wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi qadami utawi dalamaan ingsun hadihi kang iki iku ala rubatika ing ngatasi gulu ira wa qadamaka lan utawi dalamaan loro sira iku ala rubati kulli waliyin ing ngatasi dalamaane saben-saben wali lillahi kedue Allah. Akhirnya kemudian juga ada cerita bahwa telapak kakiku ini ada di lehermu, tapi nanti para wali Allah itu ya, semua para wali Allah itu lehernya telapak kakimu ada di leher mereka semuanya. Itu artinya sanad ya, bukan secara tekstual ya. Artinya tekstual itu semua telapak kaki, artinya sanad yang berantai bahwa semua para wali Allah itu akan bersama kepada Rasulullah juga Syekh Qadir. Wa aidan halemane nukil anabadi sadati sufi saking sebagiane Syekh kang sufi anahu satemene sadati sufi iku kala dawuh ukia diceritakan an sayyidi saking Sayyid ingsun li Ghausil A'dhami yaiku wali Ghaus al-A'dham radhiyallahu taala anhu annahu satemene al-Ghaus iku kala dawuh sapa al-Ghaus lama syarafatat kalane mulyakaken sapa Allah taala ruhi ing ruh ingsun bi ru'yati jati kelawan ningali mbah ingsun habibillahi kang dadi kekasihne Allah sallallahu alaihi wasallam
wa ata'alani lan ningalaken ing ingsun alama ing ngatasi perkara ilhamahu kang paring ilham hu ing ma kala dawuh sapa Allah ya Muhammad Muhammad alim ta ana ta ora weruh sapa sira man iku sapa hadarajulu utawi iki wong lanang Bakola mongko jawab sapa Kanjeng Nabi ya Rabbi do pangeran ingsun anta utawi panjenengan iku alamul luwih ngerti tinimbang ingsun bidzalika kelawan mengkono rajul. Pada riwayat yang lain itu juga dijelaskan bahwa saat saat ruh Syekh Abdul Qadir itu melihat jasad Nabi ya, bahwa itu adalah kakeknya yang merupakan kekasih Allah. Itu kemudian akhirnya diberikan ilham ya. Kemudian diberikan ilham sampai Nabi itu ditanya oleh Allah, apakah kamu tahu wahai Muhammad siapa laki-laki ini? Nabi kemudian menjawab dengan tawadhu seperti biasanya, Allah lah yang lebih tahu daripada aku. Faqala mongko ngendika sapa Allah Subhanahu wa taala hadihi utawi iki rajul iku waladika putra ira min naslil Hasan saking keturunan Hasan bin Ali wa ismuhu lan utawi asmane iku Abdul Qadir wa ja'altu lan dadekaken sapa ingsun hu ing Abdul Qadir mahbubi ing kekasih ingsun ba'daka sause ira wa saya kunulan bakal ana sya'nahu ing tikae Syekh Abdul Qadir bainal auliya ing dalem antarane para wali iku kasyanika kaya tingkah ira bainal anbiya ing dalem antarane para nabi. Bakola mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi ya waladi hu anak ingsun wa qurrati aini lan qurratul ain ingsun ya penyenang ingsun toto teman-teman bagus hotroki opo kerentek ati ingsun piro ya tika kelawan ningali sira wa balan bagus apa khotroka kerentek ati sira piro ya tika kelawan ningali ingsun banta mongko utawi sira iku mahbubi kekasih ingsun bal mahbubillahi lan balik kekasine Allah wa rosani lan marisi ing ingsun mibati ing sause ingsun fi maqami ing dalem makom ingsun wa wilayati ing kewalian wa mahbubati lan bangsa kang den demeni wa wadok tulan tele sapa ingsun kodame ing dalamaan ingsun hadihi ing ikilah kodam ala rubbatika ing atase gulu ira wa kodama kalan utawi dalamaan lurus sira iku ala rubbati jami'i auliya i ummati ing atase gulune sekabehane para wali umatku intaha nganti entek. Juga kemudian setelah itu Allah juga menjelaskan ini adalah anak cucumu dari keturunan Hasan bin Ali, namanya Abdul Qadir. Aku nanti akan menjadikan dia seorang kekasih setelahmu wahai Muhammad. Dan juga aku akan menjadikan dia sebagaimana engkau menjadi seorang nabi yang dikelilingi para nabi dan rasul. Aku akan menjadikan dia seorang wali di antara para wali-wali yang ada di dunia gitu ya, para wali-wali semuanya gitu. Akhirnya kemudian Nabi itu sangat senang sekali melihat anak cucunya ya, ruh anak cucunya ini. Dan Nabi kemudian berkata, wahai engkau kekasihku ya, anak cucunya ini yang bernama Syekh Abdul Qadir masih dalam bentuk roh ini, engkau adalah kekasihku, tetapi Allah juga sangat menyintaimu. Kamu akan mewarisi apa yang aku miliki, akhlaknya maksudnya. Kemudian juga akan menempati semua hal ihwal, kewalian, segala sesuatu yang dicintai oleh siapapun. Akhirnya juga aku akan meletakkan ya, maka wawadok tuh meletakkan telapak kaki di atas leher gitu. Sesungguhnya juga engkau kedua telapak kakimu itu nanti akan berada pada seluruh leher para wali umatku gitu. Jadi sekali lagi kalau menurut saya ini adalah sanad ya, sanad kewalian itu pasti akan ketemu kepada Rasulullah, baik itu sanad nasab, baik itu sanad keilmuan dan seterusnya itu akan bertemu kepada Rasulullah.
wa nukilalan dan ceritakan aidan halimane an ba'dil masyayikh saking sebagiane para syekh anna nabiya sak temene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lama irtaqo tatkalane munggah asaba ing langit pitu atau bako kang abdi bako kang pirang-pirang sak Lailatul Mi'raji ing wengine Mi'raj faru amangka ningali al arsy ing arsy adiman kang agung rafi'an kang dhuwur wasami alan krungu sapa kanjeng Nabi sautan ing swara min alamil qudsi saking alam qudsi irqi munggah sira alal arsy ing atase arsy ya habibi do kekasih ingsun wa hatara lan kerentet biqalbihi ing dalam atine kanjeng Nabi kaifa hale kaya apa irtaki munggah sapa ingsun alaihi ing atase langit itu bihati radhimati kelawan ikilah perkara kang agung waratilan perkara kang dhuwur pahadara mongko hadir fitil kal halat ing dalam mengkono tingkah sapa syabun pemuda hasanun kang hasan wajhi kang bagus wajahe nurani kang duweni cahaya wa atani lan nekani ing ingsun atahiyatal yuqati kelawan penghormatan li hadaratihi krana manut ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wajala salan lungguh sapa sabun fabilisanil batini lan kelawan lesan batine attamasa kang nubre ana ayal di ayan tondele kodamahu ing dalamaane kanjeng Nabi al-mubarakah kang mulya ala rukbatihi ing atase gulune sabun bahwa tu among kondele sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kodamahu ing dalamaane kanjeng Nabi ala rukbatihi ing atase gulune sabun bako mamangka jumeneng sapa sabun panama mongko mundak sapa sabun hatta istawa sehingga dadi jejeg ilal arsi maring arus fatawajahu mongko madhep sapa asyaba ing pemuda wa sa'alalan takon sapa kanjeng Nabi anismu saking jenenge sabun bahwa doa mongko tele sapa kanjeng Nabi biyadihi kelawan asone kanjeng Nabi ala sodrihi ing atase dodone sabun wa waqafalan ngadeg bil adabi kelawan tata krama fi hudurihi ing dalam hadire kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa hataralan kemrentek fi qalbi ing dalam atine kanjeng Nabi inna hadasyabi satamene ikilah pemuda iku rudbatan ono derajat bila nihayatan kelawan tanpa katok wa maqaman lan panggonan laisa kang ora ono apa maqamatil wilayati pira-pira maqami para wali pasami amangka midanget anak sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi hatifan ing swara minawi saking Allah ya habibi hu kasih ingsun hada utawi iki syabun iku min waladika saking anak cucu sira wa qurrati aini kalan penganteng ati enak sira wa ismuhu lan utawi jeneng syab iku Abdul Qadir wa muhayyin lan wong kang urip pilitika maring agama sira al mubini kang jelas hina kasura sehingga akeh sapa ahlul bid'ah wong kang ahli bid'ah al mulahiduna kang melempeng payaku mongko ana sapa syabun iku mukhataban wong kang wicara bi muhyiddin kelawan murid-nguripi agama fafariha mongko bunga sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bisima hadal hitabi kelawan ngerungokno ikilah pembicaraan wada'a lan donga sapa kanjeng Nabi ing syabun doaan kelawan donga kasiron kang akeh waqala mongko ngendika sapa kanjeng Nabi lahu maring syabun ya nuru aini he cahaya pripat ingsun waya diai ahli lan pepadang keluarga ingsun waya diai ahli baiti lan pepadang keluarga ingsun kama kaya keterangan kanat kang ono apa kodami delamaan ingsun iku ala rukbatika ing atase gulu sira takunu bakal ono apa kodamaka delamaan loro sira iku ala ruqabi jami'il awliyai ing atase gulune sekabehane para wali paman mongko utawi sapane wong belakang madhep kodamaka ing delamaan panjenengan falawu mongko iku ketuiman ad-darajatu utawi derajat ala azimi kang agung waman lan utawi sapane wong lam yaqbalha kang ora madhep ing kodamak hutta an rutbatika kang den
lungsuraken saking tingkatane para wali, rutbatikal auliya tingkatane para wali intaha kang katok wa yura lan ningali apa asaru qadamihi bekase delamaane Kanjeng Nabi al mubarakati kang barokah ala rukbatihi ing atase gulune asyabun ka khatimin nubuwati kaya capeh kenabian baina kafir Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ing dalam antarane welikate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Tafrihul Khatir disadur dari kitab Tafrihul Khatir. Jadi juga ini ada cerita yang agak panjang bahwa ketika Nabi itu sudah ke Mi'raj ya, ke Arsy itu saking begitu tingginya, begitu megahnya, begitu luar biasanya Arsy itu, Nabi itu akhirnya berbicara dalam hati, iki ya apa iki aku munggahi gitu. Kemudian ada seorang laki-laki tampan datang ya, akhirnya Nabi itu telapak kaki Nabi itu sampai ada di lehernya gitu ya. Leher itu bukan berarti langsung di sini ya, mungkin juga ada di sini gitu. Karena sebagai penyangga Nabi itu sampai ke Arsy. Nah, kemudian juga ada suara ya, suara yang itu dari Allah bahwa menerangkan pemuda ini adalah anak keturunanmu yang nantinya juga akan menjadi kekasihku gitu. Sehingga dari situ kemudian Nabi pun juga mendoakan yang sangat banyak sekali kepada ruh seorang laki-laki yang tampan ini gitu, yang akhirnya menjadi punjer para wali umatnya Kanjeng Nabi seperti itu. Dan ternyata dalam kisah yang ini itu telapak kaki Nabi itu sampai membekas ya, sampai membekas di lehernya gitu. Ada betul bekasnya ya, bekas dari telapak kaki Nabi di leher Syekh Abdul Qadir Jilani gitu. Ini cerita tentang beliau. Jadi beliau ini belum dilahirkan, ruhnya sudah bertemu dengan Kanjeng Nabi gitu ya. Kita ini ya jauh ya dengan hal-hal yang semacam itu, makanya kita harus sering-sering tawasul kepada para wali Allah agar kita ini juga sambung sanad ya, sambung sanad sampai kepada Rasulullah, dan juga tentunya banyak memperbanyak membaca sholawat. Duhura hamsati asya'a waqta wiladihi iku tampak jelas 5 perkara waktu lahiri radhiyallahu taala anhu, waktu lahire Syekh Abdul Qadir. Hukia diceritakan anha sak temene cerita iku tuharo jelas lailata wiladatihi ing dalem wengine lahire Syekh Abdul Qadir apa satu asya'a 5 perkara yahdahuma utawi salah sijine anawalidahu sak temene wong tuane Syekh lama lama Al-Majid tukang mulya, masyaallah. Al-Majid tukang mulya, nurul haqi kang dadi cahaya kebenaran, walidaini ing wong tuwa lorone yaiku rupane As-Sayyid Aba Shalih Musa Jangki Dausat. Ini seperti di manakib ya, yang kita baca itu pasti kita akan menemukan nama Abu Shalih Musa Jangki Dausat Wakil, biasanya seperti itu. Iku ro'a ningali an-nabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'ajami sahabati serta ni sekabehane sahabat al-kirami kang mulya wa immatil huda lan pira-pira imam kang paring pituduh wal auliya ilan para wali al-aidami kang mulya wa qalan daulahu maring Abu Shalih sapa an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya walidi do anakku, ya Aba Shalih, ya Abu Shalih, ataka paring ing sira sapa Allah ibna ing anak lanang wahwa utawi ibnun iku waladi putu ingsun wa mahbubi lan kekasih ingsun wa mahbubullah lan kekasihne Allah taala wa sayakunu lan bakal ana lahu iku kedua ibnun apa sya'nun tingkah fil auliya ing dalem tingkahe para wali wal aqdha bilan lan pira-pira wali kutub ka sya'ni bainal anbiya'i kaya tingkahe kasakni koyok tingkah ingsun bainal anbiya ing dalam antarane para nabi war rasulilan para utusan. Jadi ketika Syekh Abdul Qadir itu dilahirkan malam harinya itu ayahnya
melihat Kanjeng Nabi lah, tanda-tandanya saja sudah luar biasa ya, sudah jelas tidak seperti orang biasa gitu. Jadi itu kemudian ayahnya itu didatangi Kanjeng Nabi. Kemudian Nabi berkata kepada ayahnya, wahai Abu Sholih, kamu telah diberi Allah seorang anak laki-laki. Dia akan menjadi kekasih Allah dan dia adalah menjadi kekasihku. Dia nanti akan berkarakter menjadi seorang yang baik di antara para wali dan para wali kutub, seperti halnya diriku di antara para nabi dan para rasulnya Allah gitu. Jadi tanda-tandanya saja sudah demikian istimewanya, apalagi seterusnya gitu ya. Sebelum lahir saja sudah didoakan Kanjeng Nabi, lahir sudah dijumpai oleh Nabi, dan seterusnya selalu berjumpa dengan Nabi. Semoga kita ini sering-sering membacakan tawasul, sering-sering kita berselawat, sehingga kemudian kita menjadi deretan. Meskipun kita ini hanya orang biasa, tapi kita ini menjadi deretan prajurit atau pasukan para wali Allah. Semoga bermanfaat. Marilah kita bertawasul kepada beliau Syekh Abdul Qadir Jilani dan juga para wali Allah, serta semua yang telah menjadi panutan kita, diantaranya adalah Muassis Nahdlatul Ulama dan Muassis Fatayat Nahdlatul Ulama. Al-Fatihah. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.